Büünün baş neeti topluydu onda, ani vermää kolaylık üürenicilerä duymaa üüredicilik işin cuvapçılıını hem taa annayışlı üüredicilerä danışmaa. Мне очень нравится, это очень полезно и развивает нашу Bän pek sevdim bölä dersleri. Onnar vererlär bizä kolaylık ilerletmää bilgilerimizi, yardım ederlär bizä annamaa üüredici zanaatını derindän. Повышает желание учиться, раскрывает нас как личность. Büük klasların üürenicileri büük dikkatlıklan kendilerini üüredicilik uurunda denedilär. Çoyu, sevip urokları geçirmää, gelecektä bu zanaatlan baalamaa kendilerini isteerlär. Я попробовала сегодня себя в роли учителя румынского языка. Мне очень понравилось. Bän denedim kendimi büün rumın dili üüredicisi gibi. Pek sevdim hem düşünerim gelecektä yaşamamı bu zanaatlan baalamaa. Ну, мне понравилось. Я думаю, что я буду рассматривать профессию учителя. Мне кажется, что это прекрасный день для учеников. Bu iş pek faydalı üürenicilerä deyni. Düşünerim, ani çoyu büün annadılar, yakışêr mı bu zanaat onnara, osa yakışmêêr mı. Этот день поможет им в дальнейшем. Bän seftä kendimi üüredici gibi deneerim. Sayêrım, ani bölä günneri en azdan iki sıra yılda lääzım geçirmää. Uşaklar da, angıları beki isteerlär kendilerini üürediciliklän baalamaa, annasınnar bu işi. Это первый раз, то есть пробный пока что в этом году, потому что вот я в этом году стал президентом. Biz seftä üstümüzä aldık urokları götürmää, ama sayêrım, ani gelecektä taa sık bu işi yapacez. И мы планируем проводить его регулярно, там перед каникулами, по каким-то праздникам другим тоже значимым. Komrat kasabasının Dmitriy Karaçoban adına liţeyin üürenicilär nasaatın öndercisi nışannadı, ani tezdä onnar teklif edeceklär üürenmä kurumun önderciliinä, ki bu günneri taa sık geçirmää. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.